ХӀаъ, кешнаш тӀе буц яьлла, кхоьллаш яьлла, барзанаш кӀел даьлла ду. Уьш дӀахьокхучу хенахь, косилки царна цӀанъеш, барт бина, белло бина дӀахьокхуш ву. ТӀаккха и буц цу тӀера дӀа ма яккха боху цхьаболчара. Иштта дӀаяккхар барзанаш тӀера дика ца дуьйцу, иштта, иштта. Цуьнан лаьцна хӀума дуй те? Буц и сийна йолчу хенахь дӀаяккхар дика ца лору Ӏеламнаха. Амма и якъаеллачу хенахь тӀаккха хӀума дац. Делахь мегар доцург вай нахана юкъахь лелош долу и барз юха таба бохуш, цунна лаьцна хьала хьоькхуш ю цунах, воккха барз беш дӀахӀоттош. И тайпа долу хьал иза цхьана кепара мегар доцуш дерг ду. Гонах розанаш дийна, дичча дийна, урччал тӀе тӀулгаш тоьхуш кечйина, къаьда ду цигахь дерг хьала. Керста нахера схьаоьцуш долу хӀуманаш ду. Церах тар ца луш вай хӀума дитарна кхоьруш санна, дерриге хӀума ялорехь, яхийтарехь схьаэцна девлча стаг велча, и дӀаверзаварехь цхьаьна цу керста нахах тарлуш ду-кх.